Pa en gavez, an dud a soñj ar maer pe ar re zo en ti-kêr a oar pep tra. Met n'ouzon un dra. Ba non, deskiñ e vez graet war an dachenn. Hag e klaskez eh ben, en em zifretañ giz ma c'hellez, gant ar c'hudennoù a zo. Ur miz, non, aze da gentañ, tri dervezh da c'houde, oa deuet ul labourer-douar en ti-kêr. Ha ret din an Troumer, depend eo deoc'h dont betek du-mañ peogwir aze n'hellont ket bevañ ken. Peogwir emaomp o chom. Bon, hag aze zo stag dezhañ ti eus un ti all. Hag emañ zo sevel hir, met partiet aet eo kuit gant ar c'has d'e war e pelec'h. Ha 'n ur laosker hein, penaos ar stalioù e-giz-se gant n'ouzon ket 30 miliard. Setu ez eus bernioù vioù 'barzh an ti hag emaint neuze bremañ o en em silañ tout 'barzh ar voger a ingav war ar sal dribiñ du-mañ. Hag e gwir. Hag e lâret n'eo ket posupl. Ha morse 'm eus gwelet. Se 'oa an dra gentañ 'm eus gwelet. On eo da welet. Div boulaie bras. Oa ket bet riñset tamm ebet. Boen zo ket pegeit, barzh unan. Hag e oa penaos ben ya, ben oa ben teil, partout. Ben ar yer a zrebe ben ar re oa marv. Hag e-barzh un all, Ah, e oan ebet peogwir e oa vioù partout, met ne veze ket en-dro ken evel-just. Penaos ar yer a zofe, met den ne ramase ar yer hag e oant tout berniet. A oa nemet neuze naered ha razhed partout. Ha petra ober? Morse em eus kredet an dra-se, gwelet an dra-se. Prefektur Prefektur, lâret din. Ah bon? Mais penaos e ran? Ben voilà. Hag ar paotr oa partiet, oa eo kuit. Ne lâret d'e vab 17 vloaz. Ha peus nemet d'ober an dra-mañ hag voilà. Setu. Ben me lâr dit, ne gouskez ket kalz hag e skrabez da benn, da ouzout me petra rin me gant an dra-se. Pa delefonez neuze da paotr an équarrissage da lavaret e amañ zo dir forzh pegement ne lâre me n'ezan ket ha piv a lakae anezho 'barzh ar c'hamion. Voilà. Setu pezh on doa graet. Doa graet un toull bras. Lâret d'ar mab aze, bon, peus nemet lakaat tout. Ha da c'houde ur wech graet, telefonet d'ar prefektur, ba renket an traoù penaos peus graet, graet un toull. Oh, me hag e peus sellet hag e, ah ben re ziwezhat. Re ziwezhat. Mais setu. Un nebeud war-lerc'h an eleksionoù, paotred an DDA o tont. DDA, petra eo DDA? Se oa ar génie rural gwechall. Voilà. L'agriculture. L'agriculture à la Bourdois. Hag o tont, a lâre din, aotrou maer, Depend eo ober un dra bennak evit an dour peogwir an uzin ne ya ket mat tamm ebet. An uzin? Ba ouien ket e oa un uzin. E peseurt uzin? Ba eo, ba penaos e vez e vez fourniset dour d'an dud. Hag e oa, oa ket un uzin, oa ket oa unan o labourat e-barzh. Mais ez eus lakaet an uzin, mais a ouiemp ket. Setu, ha penaos e vez graet, setu e teskez a-nebeudoù, hag eo ben e vez graet, hein, a-nebeudoù e-giz-se e vez graet e wragez da Yann, e teskez hag hag ez ez hag e mod-se e pep tra. Ha gwir eo, da c'houde p'edomp e C'huzul-meur, penaos Pierre Maille, bet emoun bet c'hwec'h vloaz. Oa prezidant Charles Miossec, ha da c'houde e oa Pierre Maille. Pierre Maille a lâre, ar goñseillerien n'eo ket dezho bezañ spesialisted war an traoù. Bez zo tud hag a zo o labour ober. Unan hag a vez lakaet pe giz maer, giz conseiller général, a rank bezañ uheloc'h e vez gouezet war peseurt toù mont ha petra ober ha d'am soñj eo an dra-se. Hag e vez desket pa vez lavarez me pa 'z ez da welet an dud da c'houlenn diganto pe digantañ dont a ri war al listenn lâre me. Mais evit ober petra n'ouzon ober netra. Mais n'eo ket gant skiant vat, ar pezh e veze goulennet digant an dud. Karout an dud, karout e vro, hag eo evit lakaat an traoù da vont penaos da avañs. Voilà. S'en arrive a bandedo.